Witajcie kochani w La Grande Finale, mam nadzieję, przynajmniej taką mam nadzieję. Sra żarem z nieba, lampa napieprza mi prosto w oczy, co bynajmniej nie pomaga. Ja pierniczę. Wbili się w klimat, idealnie. Ło! Kurna. Nic nie widzę. Nie wiem, co to za granat magiczny. Wow. Jaki bajer. Granat O i M. Dobra. Mamy zajebistą spluwę. Jeszcze zajebistszym celownikiem. Ale ci, którzy nas atakują, też nie są patykiem robieni. Dobra. Jak na ostatnią misję przystało. Wow. Kurna, wyłączyli mi celownik. Bestie. What? Hello? Fuck. Bodark umie rzucać granatami w przeciwieństwie do prostego żołdactwa. Nie penetrujecie kule! Dobra. O. Pewnie jako, że idziemy ku końcu, rzucą na nas 3 pułki żołnierzy. Teraz nadlecą czołgi, nadlecą helikoptery, przyjadą czołgi. Bo to dobrze mi idzie. Tak toczna! Bloody fucking son of a bitch hell. Dobra. Nigdy do mnie plecami, gościu. Dobra. Mamy to. Małe repleniszowanie emo. Co do kurwy. Nie! Dawaj, duchu! Thanks for healing that might. Dobra, jeszcze. Jeden. Drugi. A i trzecim nie pogardzimy. Dobra. No, teraz leży. Kule nie chcę przejść. Niech to kule biją. Jeszcze ktoś? Fajne mają zabaweczki, ale jednak TAR 21. Dobra. No, dają nam po dupie. Na miarę La Grande Finale. Некоторые из нас предпочитают находиться в комфортном рабстве, вместо того, чтобы бросить вызов судьбе и изменить свою участь.
Даже сейчас некоторые наши сограждане пытаются расшатать наши достижения. Небольшое, но громогласное и агрессивное меньшинство стремится разрушить наши великие достижения. Я призываю вас, верные патриоты, подняться на борьбу с предателями. Давайте скажем «нет» их призывам вернуться к прошлому. Давайте вместе. Gadaj, gadaj, ja posłucham. No! Wreszcie możemy wyjść na... O! Ulicę. No, to na pewno pójdzie mi strasznie cicho, jako że nie mam broni w ogóle z tłumikiem. W ciekawym środowisku przyszło nam walczyć. No cicho to się nie uda, choćbyśmy się... Choćbyśmy nie wiem jak próbowali. No to nie mogło wyjść cicho. Jep. Wreszcie otwarta walka. Bez udawania. Jeps. Tu. Fuck, jaki krzyżowy ogień. Że w pełnej za jakąś przesłonę, bo... Dzięki, hopie. Cholera. Idziemy! Roll them up! Metodycznie przesuwamy się do przodu. Yeah! Nie przechodzi. Snajper. Fuck. O! No La Grande Finale nie mogło przecież nam się udać bez jakiegoś przygodnego zgonu. Jakby to wyglądało. I od początku misja. Tak specjalnie, nie? Bo ostatnia to. Camel Zap. A może byśmy spróbowali jakoś tak taktycznie? Trochę, nie wiem, no ale co tu zrobić taktycznie, jak nie mamy tłumika? Nawet jakbyśmy go mieli, to by niewiele pomogło. Gęsto obstawione. Bardzo. Ready when you are. Holding for your shot. Jep. No i najbardziej oczywistego nie zauważyłem. No! Mnie swędzi ucho. Czemu na mnie jest jakiś laser zalokowany? No będę stał w miejscu, to raczej... Nie żeby bieganie jak debil miało mi zapewnić długie, spokojne życie. Dobra. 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 Nie poskoczę. Cholera! Dobra. No pójdę środkiem ulicy, a co? Łoka, otwarta walka. Yeah.
Yeah. Fajny celownik, fajny. Hostile reinforcements incoming. Ups. Watch the right. We've got control. They're keeping. They got a truck. Target down. Nie ma zwykłych granatów. 9 o'clock. Watch Co now. to ma być? Co to ma być? On the balcony. Hostile sniper. Move it. Hostile down. Z tym celownikiem całe życie jest od razu łatwiejsze jakieś takie. Hostile. 3 o'clock. Łop. Hostile down. 9 o'clock. I've got him suppressed. No w tym chyba nie sięg... A! Chciałem powiedzieć, w tym nie sięgną. Watch the 3 o'clock. Follow sniper. Jasna cholera. Pod takim ogniem to jeszcze chyba nie byłem. Let's take it up. Stay on. We gotta move. More hostiles inbound. Get satellite struck. Ja pierniczę. Keep moving. Moving to cover. Jegoj! Front. To the front. Taking heavy fire. Stay low. I'm moving to you. Get in the vehicle. No problem. Follow on. Hostile with the team. Próbujemy. O, fuck. Panowie! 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 Dzięki. You're good to go. Auto jest? Nie ma, dobrze. Rifleman. Kurna, tarczownicy. Target down. Rolling up. All right. A, Right. jasna cholera. Target down. Jaka rzeźnia. Any idea? No, odsłoń się, odsłoń. Hostile with a shield. Cover, I'm moving. Reloading. Słabo osłaniałem nogi. Hostile with a shield. Cholera. Nie ma mnie! Take cover. 6 o'clock. He's down. Oj, tarczowniku. Na plecach też trzeba było walnąć tarczę. Hostiles on the left. It's a Szybko, rifleman. szybko, ammo repleniszy, ty. Suppressing. Got one. Go on. Copy. We're losing time. O, Target down. kurda, gryzą jakieś bestie. I'm moving. Left, on the left. Fuck, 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 fuck. Klubowe poproszenie, dziękuję, nie palę. Got it. Dobra, Moving, people. ale... Get on their heels. I'm pinned down. O, Stand by, I'll clear 'em. snajpa. Got Yeah. one. Dobra. O, Right ahead. Sniper, it's a sniper. He's down. Moving, cover me. We're good. o, z nieba żar w grze żar. Nie mają mieszkańcy Moskwy lekko. Ale to już udowodniło Metro 2033. Chodźcie, członki. Camo activated. Same story here. Ja nie mam granatnika! Heads Nie up, mam. APC. To R12. Ja bym jednak... Targets on that vehicle. Copy. Gotta reload. Tylko, że nie wiedziałem o tym granatniku wcześniej. And the last one for my favorite BTR. Dobra. Moving.
judo. Overlord, Na krótko. hunters on approach to the HQ. AK-47. Iście intratna propozycja. Understood. Hunters moving to intercept. No. Bierz ammo. Bierz ammo, nie wybrzydzaj. No co za uparty. To nie będziemy repleniszować. No. Co zniszczy? Nie, zaś. Well, they know we're here now. Moving to cover. They got reinforcements inbound. Target the vehicle. Yeah! Yeah! They're moving. Skąd strzelają? Got one. A, jakiś tam... They're breaking down. Keep Yeah. the pressure on. Target down. Tylko broń widać taką. Się majta w powietrzu. Right. Watch the right. Wrestling. Gra! I'm suppressing. Contact. Close call. I got No wszystko chociaż flashbangiem bym nie pogardził, bo tak... Ciup, nie można wyjść, no. Next gen. This is a whole lot of Russians. Yeah, it's Moscow. What we bring to us, the few of those people have to worry about. We got it now. I'm moving. Contact. Ja. KIA. Ja pierniczę. Tyle zgonów jeszcze nie było w żadnej misji bodaj. Ugh. Niewidoczny cios prosto w nos! That's what's startled. Moving. Gotta reload. Jep, They got reinforcements. Get ahead. It's Yep. a switch. Target the vehicle first. We'll clean up the troops after. jep, He's moving to cover. to jest. Jep, All black. Look out, Fred. granat! Suppressing. Straight ahead. Assault rifle. Ło! Ojej. Down. They're shook. Smoke them. Gdzie? Contact, 12 o'clock. Hostile with an assault rifle. Co się dzieje? Finish him Ja pieprzę, łopie. Target down. This is a whole lot of Russians. Yeah, it's Moscow. Niech biegną, granatów mam dużo. The few of those people have to worry about. I'm empty. Fuck. I'm pinned down. Keep it up. All time. Last rush. Zabij go, zabij go, zabij! Fuck. Jacy jesteśmy outnumbered, to się nie mieści w pale. Moving to cover. Engage the vehicle. Roger. I'm reloading. Bye bye! Open up. Mogłem skorzystać z fajnego działka. Może się jeszcze przyda. Hostile front. Incoming reinforcements. Ain't this coming out? Anybody seen that movie with the two cowboys and that whole Mexican army? Pretty sure it was the Bolivian army. You know how it is, right? Yeah, but we've got better guns. I'll keep them pinned. Oni tak... Przecież to jest taktyka od Stalingradu. It's the riflemen. They're on the road.
Ale idzie im lepiej niż poprzednimi razami, tak więc coś w tym jest. He's down. Hostiles on the block. Trochę się ich przedarło, ale Moving. Target down. za dużo. Nie! Ratujcie! Keep this up, and I bet they'll bug out. APC, APC. Przecież ja go nie rozwalę. You're always talking about wanting to cut loose, so cut loose. Nailed one. Contact dead ahead. Just got a shield. Well, we got this. Just don't get caught. A, mamy shielda. Take that one. Copy. Three blocks. Aaaa! He's down. Hostile, 12 o'clock. Fuck. Target down. Overlord, convoy's out of commission. Copy, Hunter. You're clear to proceed to the HQ. Ja pierdzielę. Rzeź. Rzeź. A. Już mi się wszystko miszło. Teraz mogliby dać trochę wytchnienia. Jakaś cutscena fajna i koniec. The crowd has been making progress towards the presidential palace. Incredibly, they've been met with no resistance or force. We have heard sporadic gunfire and what may have been explosions. Sporadyczne strzały. Distant artillery fire, we're not sure, but so far the march has proceeded right through the heart of Moscow without a single incident of violence. No nie ma żadnych incydentów przemocy, bo to tylko ja morduję pół Rosji, wyżynam. The gunfire we've heard may well have been from fighting amongst coup supporters. We have had some reports of a few soldiers having been killed, but well ahead of this procession. Those are still Kilku zabitych żołnierzach. Ja tam wybiłem cały pułk. are turning on one another even now. We're not far from the palace. I can actually just see the top of it from here. Now, in just a few more minutes, we should have a very good idea of how this situation is going to be resolved, if at all. Great! Wyeliminuj Bukarowa. We're about to get in. Sweep through, secure the MG. Keep moving. They got a fixed gun. Where? Co to ma być? Target down. Watch it, they're moving. Suppressing. Nie. Get ahead. They got a fixed gun. Hostile down. Taking heavy fire. Ah. Get him. 12 o'clock. Ah. We gotta keep pushing through. Straight ahead. Don't let this... Wysoko narzucili poprzeczkę, wysoko. Sweep through, secure the MG. Keep moving. Jakby tak spokojnie, taktycznie wyeliminować. He's on MG. Moving, cover. Gotta reload. Czemu się go nie da? Suppressing. On the right. What are we looking at? Move to cover. Ratujcie! Dzięki. You're fine. Let's move. Yeah! Hostile down. Keep it up. It's going on. Yeah! Moving to cover. Yeah! Target down. Yeah! On your left. Wyszę ci piwo.
Fajne tam mają biurka. Moving, cover! Contact, get ahead! Skąd ten gnój wie, gdzie jestem? Hold on, I'm on the way! Yeah! Hold down. Oj, zrzuciłem coś. Gotta keep pushing through! Przebijamy się, przebijamy. Target down. We're tearing him up! Już nic innego nie robię. Get ahead! Nie, jeszcze tarcza. Copy! He's got a shield! Where is he? To our right! Co to jest za bullshit z tymi tarczami? Już to nie jest Call of Duty! Moving, cover! 12 o'clock! Target down! Cześć tarcza. Hostile down! Tego nie przewidziałeś? The elevator. No, fajnie macie pukawę, ale wolę moją. Ja pierniczę. To jest madness! Za chwilę trzeba amunicję uzupełniać. Wyczujemy windę. A, tu Bruce Willis. Nie? Nie ma Bruce'a? Nie ma. Pa, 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 pa. Это движение возглавляют воры и кровопийцы. Я не намерен подчиниться им. Я буду бороться вместе с вами. Panie Jarosławie, dajmy już spokój. W naszym kraju nie jest tak wcale źle, jak pan chciał nam tu mówić. Magnetic should give us a peek at what's going on inside. Cóż, jeden pan, kupa Gotta know we're coming. We'll breach, but we're not going through the door. goryli w Bodarku. Walls are thin enough. We're gonna punch some holes. Stack up. O kurna, takiego brycza to jeszcześmy nie robili. Ciup, 2 skrzynie z amunicją. Dobra. To będzie most epicki bridge ever. Na to czekaliśmy. On my mark. Go, go! Jeps. Kleja, kleja. Chcę go wykończyć własnymi rękami. Mogę? Jeps. Jeps. Haha! I to w jakim stylu? Time to disappear. We're already gone. This was just a complete and total collapse of an illegitimate government. Yes, we can now confirm that there were indeed signs of earlier fighting as coup forces turned on themselves. But all of that seems to have happened before we reached the area. The people have captured, we've heard, Sergei Makhmudov, the self-proclaimed president. His trusted General Bukharov was found dead in his headquarters, apparently assassinated by his own security forces. We'll try and continue coverage as long as we can, but from the looks of it, I'd say it's...
Jeszcze się okaże, że to wcale nie takie La Grande Finale. Hey! Oh man, you must be pissed. Come all the way over here and the locals end up doing all the shooting for you, huh? Business as usual. No. Outside. What's the word, Captain? We've got actionable intel on their location. These are the people that cost us our men, gentlemen. 0530, we finish this. Locals did all the shooting my ass. Business as usual, brother. As far as the world's concerned, this crisis is over. But we all know we're not quite done here. We've picked up a line on the remaining Ravens Rock leadership. They're at a compound in the countryside, but not for long. Sounds like this is a final meetup before they scatter. Make no mistake, we lose them now and they're in the wind forever. And you can bet they've got a serious plan B. They started this with a bomb that took the lives of our men. And now we're gonna end it. On our terms. This one's official, and officially off the record. Infiltrate the compound, take out your targets. No loose ends. Okej, druga część La Grande Finale za nami. Oficjalne zagrożenie wyeliminowane, teraz nasza właściwie zemsta już przybiera charakter mocno prywatny. Zemsta.